saya akan melakukan simulasi swamedikasi obat batuk. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum Kak. Waalaikumsalam, selamat pagi Kak. Saya Anissa, apoteker yang bertugas di apotek ini. Apa yang bisa saya bantu? Saya ingin membeli obat batuk Kak. Sebelumnya boleh saya tahu nama dan usianya Kak? Nama saya Hikmah Prastitasari, usia saya 23 tahun. Baik Kak Hikmah, sebelumnya obat ini untuk pemakaian sendiri atau bagaimana? Pemakaian sendiri Kak. Baik Kak Hikmah, ini batuknya sudah berapa lama dan batuknya berdahak atau kering? Batuknya sudah 3 hari, terus batuknya itu berdahak dan dahaknya kental. Apa ada keluhan lainnya Kak? Tidak ada Kak. Apakah sebelumnya Kakak ada mengonsumsi obat tertentu di rumah? Belum ada. Mohon maaf Kak, apakah Kakak mempunyai penyakit tertentu seperti hipertensi, asma atau lainnya? Tidak ada Kak. Kalau untuk alergi obatnya bagaimana? Tidak ada juga. Baik Kak Hikmah, keluhannya batuk berdahak. Untuk batuk berdahak di sini saya ada 2 sediaan, tablet dan sirup. Kakak mau yang mana? Yang sirup boleh. Baik Kak, di sini saya merekomendasikan OBH Kombi yang mengandung guaifenin. Obat ini dapat membantu mengencerkan dahak sehingga lebih mudah dikeluarkan. Dengan obat ini, batuk biasanya berkurang dalam beberapa hari karena dahaknya lebih encer. Selain mengonsumsi obat, saya juga merekomendasikan Kakak untuk minum air hangat dan mengkonsumsi madu 1 sendok makan saat pagi dan malam hari. Selain itu, istirahat yang cukup dan Kakak juga saya sarankan untuk menghindari makanan yang pedas dan berminyak. Bagaimana Kak, setuju menggunakan obat ini? Ya Kak, saya setuju. Baik Kak, saya izin mengambilkan obatnya terlebih dahulu, mohon ditunggu. Baik Kak Hikmah, ini obatnya ya. Untuk cara pakainya, itu 1 sendok takar 3 kali sehari setelah makan. Dan untuk penyimpanannya bisa di suhu ruang di tempat yang sejuk dan kering. Obat ini memiliki efek samping, mual, muntah, dan perasaan tidak nyaman dalam perut. Kemudian obat ini juga dapat menyebabkan ngantuk, jadi hindari menyetir setelah mengonsumsi obat. Dan apabila sudah 5 hari mengonsumsi obatnya tidak kunjung membaik, saya sarankan Kakak untuk konsultasi ke dokter ya Kak. Mohon maaf Kak, apakah Kakak berkenan untuk mengulang informasi yang sudah saya sampaikan? Baik Kak, jadi untuk obat yang direkomendasikan ini obat OBH Kombi yang diminum 3 kali sehari, 1 sendok takar setelah makan. Untuk penyimpanannya disimpan di suhu ruang yang kering dan sejuk. Untuk efek sampingnya ini ada mual muntah dan perasaan tidak nyaman saat di perut dan dapat menyebabkan ngantuk, jadi disarankan untuk tidak menyetir setelah meminum obat. Dan apabila 5 hari tidak ada perubahan, saya disarankan untuk berobat ke dokter. Saya juga disarankan untuk memperbanyak minum air hangat dan mengonsumsi madu 1 sendok makan saat pagi dan malam. Dan disarankan untuk tidak dulu mengonsumsi makanan yang berminyak dan pedas. Baik Kak, sepertinya informasi yang saya sudah sampaikan sudah cukup jelas. Apakah masih ada pertanyaan Kak? Tidak Kak, sudah cukup. Baik Kak, ini obatnya. Untuk selanjutnya Kakak bisa melakukan pembayaran di kasir sebelah sana. Terima kasih ya Kak sudah mau meluangkan waktunya dan memahami informasi yang sudah saya berikan. Terima kasih Kak. Sama-sama Kak, semoga lekas sembuh.